Presiden tuan bang sih kalang organization long presiden kedoan atu lailo ni tum pinia decision ke enke tarik ner kep ke la ke ni tum procession la pen procession do po la pen ke memorandum ta submit po la pen aku la phi ruinia phi ke aku ni tum aku step aku end po pini tribal longle bang corporate fan kipi ada aputhak ke protest je apa alam kachingvai along ni tum pini chokoi sarlo lapen penang atum mathat thai mene lasdak congress party political parties atum congress atum tado npp atum cpiml atum tado lasi penang atum matha laso ai isu aputhak unitedly pen fight the thai person si matha sita itu misa belief do congress party pen dame kai da ningje pom border aputhak non lapen ke non la corporate fund longle ki pia puthak not lahia puthak bangke kad majuk pen to komat mat opposition atum party BJP atum la sodak nang ke claim ke chok chabu ta ke fight ji hala so tum pen kadu pen ke claim rap ya ji phan thang ka sik sak awe la sipini ni tuma hir da chikoi dun lo la pen ni tum isi kabisas dolo ka belief dolo Karbi Anglong arada tum tame la rakaduk kavenon chingrum pet pen la so ke claim ji along non BJP along inut bahni tum kedo tum tame nang tum jong si Karbi akhai phan ching hon Karbi Anglong ri phan ching hon lapen corporate phan longli pi chok che pugama tha tuman ulipung te non 8 rani 8 January jitu a program long ke nang chitudun pagnon lahelo ni hin pen kai pil lapen session dosi memorandum submit po lapen ke lapi ington te det jilak ni tum memorandum submit det pen ni tum ing hong ji ruini ke ing hong nang ji la ke government atum ta rule lo ruini ang bong ke combination ne claim nang ji yong si ruini ang bong das thang da claim claim det pulote ni tum ke ka che song bang ing ton te lo ha ka pi jut dam ji bang ke la ka autonomous state long vek nang ji lai lo akam athema autonomous state long lok le tik ke Assam government si ilitum amunit tumpan aripen law aripen si kokling si ilitum pan ilitum alidar tumpan ke pasohi varetla agreement anta pasohi dun varetla organization amen pinini tum dak organization amen nilichini at esita dak na chong dun lam kaningia tuman pini dak ka participate tuman Robi Kumar Phangcho alangli CPIML pen alangli dolo Robindro Rongpi alangli JCCPA pen alangli dolo Soising Rongpi alangli HTL pen la pen JCCPA pen lo alangli Jogot Singh ingti alangli Congress pen lo la pen ke Sukur Singh Singnar alangli NPP pen lo la pen Sar Singh Ingling ASDCS pen lo la pen ke Barnabas Killing KSA Inglong Pho la pen ke Sumit Timung KSA lapen ke Rajen Timung IPP lapen Women Justice Forum pen Bulet BP alang lidolo lapen Karbi Anglong Democratic Women Association pen alang litum nili amen bang dak top te der lo amen kupu mayok Sang et sinarpi alang li dolo alang li talam nang ningjedon lo lapen Biswajyoti Teron KSA pen dolo lapen Samson ingti KADSA pen dolo lapen ke Klengdun Phangcho All India Students Union body alang li piatum reporters journalists atom pan choro lo pini dak nangai sa tong dono pot pini ne litum political opposition political party kedoan lapen social organization kedoan including KSA ne litum dak pini a joint meeting isi kedua the la pohelo Karbi Anglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau pule pudam se tahadak ta Karbi atum area umrong so beteke
Adani, Ambani, Hinduja, Greenco, lapen ke Godrej, lapen Baba Ramdev, latum hai hui pan, ilitum Karbi Anglong, tribal land area under 6 schedule. Si alang litum pan longle pivaret. Alang litum pan, alang litum ke tribal organization kali, tribal corporates ta kali. Lake totally 6 schedule constitution sikapi phuglo. Lakapi phug chotam takali. Alang litum ke chaya bangke Karbi Anglong ke do an along le. Ilitum akhei amen pavedet si Karbi Anglong papi pulong le det ji po pansi non ke claim. Along le bangal laga pondet parpu pondet lagi unji kali ahok lo. Latum itum Karbi amen bangal papa vedet ji halatum si cerai tip ji pusi amatha. Ahok alam men pudam lo te. Ilitum Karbi Anglong lapen northeast anatuke ilitum Aryan akhei kali ilitum Mongolian akhei. Non hala Aryan akhei si ilitum along leke cerai tip dia pansi kabor ilo. Latum kabor ke BJP atum apan ke RSS atum si ke Japon ka direction ke pi. RSS atum ke Manusmriti along ke tok ateng siala tum kame claim. Manusmriti along ke puke ilitum Shudra atum ke longle cerai longle hompoti cibi longle putada katok. Anke Karbi Anglong ba di mahasau pulote ba borolen pusita lagi boru atum longle di masa atum longle Karbi atum longle pupinagno hompoti doolo ilitum la hompoti itu melongpen ilitum hompurti putapu argam itu property kapawedet dia fase alang litum ke claim lasin non adani ambani chochelang aku wang tu ojelang mesin litum sorkar at along pen isi confidential or information itum ke longdun pere me alam ilitum pan sakor sali nang pincong et dia pan de claim long le lasin non survey ta pa survey long le det non ningkan polo long le ka pa survey long le det atheke lai hui ke itum Karbi atum along le kali ahem pu ave pu puja fancy la ke claim non itum rare art uranium platinum lapen ke gold lai hui an ke ponja fancy ke claim la pen pon da pon bom lo ilitum ke langdun prong chonat lo las ilitum langdun prong ke chok chedet ke chok che theke itum methang masi ver det po la posi nitum la opposition a party ke doan la pen ke social organization ke doan da Karbi Anglong non amat ke Karbi atum si do chon sita kuki atum area ta long lege che raidam po rengma area ta long lege che raidam po dimasa area ta long lege che raidam po khilonjia ohomia area ta long lege che raidam po la pen ke adivasi atum long le anta che raidam po la pen khasi garo atum long le anta che raidam po tiwa atum long le anta che raidam po la si non nelitum akaprek akhei atum asong anta pangrom ponsi non nelitum che song ya pan pini decision resolution and tip lo lapen mo January ner kep arni lapen rong kim timung KSYC vice president alang lita dolo lapen longki ram tokbi alang li president Karbi Anglong Kisan society body Somik Sontha Sobha alang lidolo lapen Sonjip Kramsa Karbi Youth Association pendolo Vikram Hanse alang li APHLC pen lapen Protima Ing Hipi alang li Karbi Anglong KNCA alang li General Secretary alang li tum dak lam nang ningje dun erlo la parta daka chetong atung ke bang pharu bak do chetong lo ni tum pini bisyojeti bu lo alang li men alang li tum dolo la pen ni li tum la song ke doan pen opposition party ke doan a president atum a general secretary atum ke convener pusi cipulo convening committee ako ni tum la procession do de ako do tuijelang tum armuna pachetong nun pen hala so yang tong kachesong amede nang apa thudung ji phan mangal tum jesik todang pini pen masipang cheng ponpo lapen
ilitum dak nilihin ben fitam mega chunur yang tungala hello pini ilitum ka chesong bang kala ke rat fi chesong nang ji pot hala bang so ilitum arat tum fitam me nona por bang ke hem do jojera mek jang clip bang ka da nang ji la penel tum mege prang dun pen kengkam ka chejora bang fil tum kanang sot do bang nilihin ben bang chunur point tu lalu nilihin ben lam thirong song bangke ing tonte chun nangji longle papi longle det an la su kham khe fansi non kadu we chingwai lo la so aputhak bangke ni tuma party pen tame 100% chikoi laino ni hin si ni labang so amai long ilitum karbilo charli asong ban fitam nang tong ondo kopia portion nang tong nang kok malaga pre kali ilitum Karbi Anglong along lip helang ken ke chenglo kapre ilitum Karbi right samuka nona por langdang pulutang ilitum kachepang bo lok na pasul ilitum thegam long lo lasi isi collective ilitum leaders dak tong rapet pen kapre ka Hamphang pen ang tong song Hamphang doan jelang pet pen jasemet ilitum along lip helang kupuson si gewang jelang arni ka pajok ji ma jasemet pet non BJP ka chari atum Karbi Anglong along lip kache jor ji labang so sai ke kedeng boma bangkala ke ilitum ovi pharu phana kana hok thidung du pula man tum klar dagalam lo kasi labang pache plang long nang ni pula bang la so aputhak kache song ji phan isi one nation one voice bang ilitum peman vek nang ji isi ade long isia siang tong hala so siang tong ben mang secure the bang pache thang nang ji je Karbi Anglong au wikimi non e prang nang ke klang jilang ke dubom jilang atum a future alam akai alam fitum tum matha pen jasamel tum longle phelang bang la kemen tuni fitame bang aphan dang kel tum pek the pula bang so se yang tong bang kelil tum ben fitame kedam tang apor fitame tum che song bom bang bom lo te bon fita nona bang ke nili tum ninga che the bang la hello eklai vet pen dak kedoan kamatha ke thek muchot ke thigiding atum pen yong sil tum asiang tong che pa dun thek lo plotang te la ke ilitum Karbi arat aphan matil tum au wiki mi thon fitame akerap thidung doji pula bang so alam thidang nili bang bang ke mathada mula porsi kebang jilang Januari eda bang kel tum mass procession bang tum dengpon pola folong bang ke kes tum armuna pachetong nun pen hala so yang tong kachesong amede nang apa thudung ji phan bang tum jesik todang pini pen masipang chengpon po lapen ilitum dak nilihin ben fitam mega chunur yang tungala hello pini ilitum ka chesong bang kala ke rat fi chesong nang ji pot hala bang so ilitum arat tum fitam nona por bang ke hem do jojera mek jang clip bang ka nang ji la penel tum mege prang dun pen kengkam kache jora bang fil tum kanang sot do bang nilihin ben bang chunur point tu lalu nilihin pen lam thirong Temuan tidak pernah pendak po. Kami yang hektar dah sini. Orang-orang sini